I felis felis siman. Dios bendiciona bosnan. Un luna nobo, un siman nobo. Nos ta den siman di 2 di december. I Salmo 5, nos ta saca algun conclusion for di e Salmo aki. E ta bisa pa bo cuminsa bo dia cu oracion i meditacion. Cuminsa bo dia cu oracion i meditacion. Confia den e husticia di Dios. Konfia den e hustisia di Dios. E lo sòru pa e enemigu no haña kaminda pa akusá bo dilanti su presensia. Buska direkshon i kaminda di rektitut. Kana den e kaminda rekto, e kaminda règt, no e kaminda kònkel ku bògt etsetera, pero kana den e kaminda règt i buska direkshon di Dios. I alaba Dios pa su protekshon, pasobra den su presensia tin protekshon i nada por toka bo. Dios, nos ta gradisí bo pa e siman aki, nos ta presentá bo e siman aki, nos ta pone e siman aki den bo man, e luna aki ku a kuminsá tambe nos ta pone den bo man, Señor. Tata Santu, luna di hopi aktividat, hopi preokupashon, hopi kosnan ku komersio ta trese riba nos, pero laga nos sigui focus riba abo, Señor. Laga nos focus riba e nificacion di e luna aki. E loke cu mundo henter, Señor, ta recorda e nacimento, Señor, di Cristo Jesus. Tata Santo, nos sa cu no ta den e temporada aki lo sucede, pero nos ta record'e den e temporada aki, Señor. Y nos ta pidi Bo, Señor, pa nos por focus riba Su salbacion, Señor. Su salbacion, Señor. Su liberacion for di maldad, Señor, di humanidad, Señor. Nos ta gradeci Bo, Señor. Pone e siman aki den bo man. Nos ta permiti. Nos ta pidi bo permití pa tur kos bai nos bon, tur kos sali bon i bendishoná kada un ku ta skucha, Señor. Aleluya. Nos duna bo danki den nòmber di Cristo Hesus. Amèn. Aleluya. Gloria Hesus. Oyente, un felis siman, pero tambe un felis komienso di luna di desèmber. Bai poko poko, tene e pòtmòni será, pasobra yanüari ta un luna largu. Dios sigui bendishoná bosnan.